Kadir. Abi. Nasılsın canım benim? Abi neredesin? Ben iyiyim, hiçbir problem yok şu an. Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyim ben herhalde. Artık neresi uygun oraya yönlendirecekler. Hiçbir problem yok. Abi sen Kadir'in Altın Bey kardeşi misin sen? Aynen güzel kardeşim. Kurban olurum ben. Annemler ne yapıyorlar annemler? Hepsi kurtuldu. Hepsi kurtuldu mu Nazlı? Sesim uyum seslendirildi. Biraz